Un lucha di tres dékada, e luna aki ta bira realidat. Kaminda ku nos maestronan ta risibí un oumento salarial supstansial, tantu esunnan di skolnan básiko, esunnan tambe di skolnan sekundario, nos hofnan di skol tambe un oumento di 25% ku ta keda vast pa nan penshun tambe, ta sumamente positivo pa pais di Aruba. Un grupo sigur di parti di nos edukadornan ku ta pone nan, bo ta bisa, empeño kada dia tambe pa duna e mihó na nos muchanan i hóbennan. Sigur nan meresé i bisa nan danki tambe pa tur e bo ta bisa e trabou ku nan ta hasi durante transkurso di añanan. Esaki ta wòrdu rekonosí. 9.3 mion den 2026 a wòrdu aloká tambe pa nos maestronan, nos edukadornan i tambe den 2028 un total e ta bira di 16 mion ku ta wòrdu aloká spesialmente pa e parti salarial aki.